Iranoré USA ye ammáttu warning diyé. Warning diyé dé ki, Iranottú zodi attack-ottú basitó mone hoódde óile, añáráre sóiyi deal diya foribó. Yíanottú aró bicí better óito, ossé zodi ítarar hókumot bodolto bóliyoré, regime change óito bóliyoré. Azi óilde February 14 tarík, 2026, din óilde cónibar. Aziyar riport motafek yián zana zadde, Donald Trump e Iranoré ammáttu warning diyé. Warning yíanor mazé first step or mazé Donald Trump e ki hoiyé hoilé, Iranottú zodi añára attack goríyum dé íbattú zodi basitó mone hoódde óile, Iranottú sóiyi deal gorá foribó. Yáttu aró becá-becí bála óito, Irane zodi nizor hókumotoré bodolto bóliyoré. Añára giyé dé haliya video mazé yián dekkílam dé, Donald Trump e hoiyé dé, second round ze eggúa negotiation óibo íba kintu March or mazé óibo dé. But ehón Donald Trump e hoitó sádde ki, mongolbar din ówa foribó. Ei mongolbar din eké fór mazé óibo dé horé, Geneva mazé negotiation íba. Yían loiyóre añára buzí farir dé Donald Trump e ek ek time or mazé ek ar dhoilla ek ar dhoilla decision goré. Giyé dé haliya hoiyé dé íba March or mazé, next month or mazé óibo dé. But aziya fúnir dé añára Donald Trump or huá motafek íba ówa foribó dé mongolbar din. Donald Trump e hoitó sádde ki, ze eggúa agreement óibo, íbar mazé tin dhoilla hotár uore agreement óibo dé, negotiation óibo dé, nuclear adde missile, toi tarfor ehón Iranor mazé ze eggúa ferecanir hálot solér íbar uore, tóile tin dhoillar uore hotá hoibó. Yían loiyóre añára dekír dé, hotá ibá hoddúror mazé zaiyóre tíaibó dé yían. Kiyá, ibá negotiation successful ói zaitoi, ei tinnánor uore zodi hotá táito bóliyoré. Irane hoitó sádde ki, añára ude nuclear or sombonde hotá hoiyúm dé, oinno kiyór sombonde no. But toódde ódde USA ammáttu ki hoitó sár, añára nuclear missile, ehón decór hálotor uore, Iranor mazé ze hálot solér, ei hálotor uore yó hotá hoiyúm. Ossé zodi eké fór mazé negotiation fail zodi ói zargói dé óile, tóile añára toiyar así, Donald Trump e hoitó sádde. Yáni tóile Donald Trump e attack goríbo en hoitó sádde yá. Donald Trump or hotá motafek Middle East or mazé ze hodún Arob dec asé, ítara yián báfedde honó mamala ammáttu ferecanir mazé aái zaiboi né. Ossé zodi larái ói zargói dé óile, bodda ekkán mamala create ói zaiboi. Cúkuriya, aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.